Nagira nsabe ibihugu biriko bishigikira iterabwoba mu Burundi, na cane cane iki gihugu kibanyi c'u Rwanda, ko co vy'ubuzimu kikaja ibuntu kugira ngo. Urugamba turimwo ubu rusaba ubwenge no kwiyumvira cyane. Kera umwasi yaratondesha abagwanyi akarasa tumubona, none uwo mwasi yaratsinzwe, acaja mu buhinga shetani yama akoresha. Iyo rero uri ku rugamba ukabona umwasi ntimuhanganye, si uvuga ko uwo mwasi ataba ahari, ahubwo no kugaba, kuko ashobora kuba ari mu nzira yawe umenga mufatanije urugendo ariko mudasangiye urubanza. Murabona ko turondeye ubuzima bw'abenegihugu baca bahera kuri abo nyene bakabica ngo ducike inkokora. Dukoze imigambi y'iterambere, ishavu rica rivyuka bagashaka kuyisambura yose. Muri aka kanya turasubiye gutera ivyatsi abo bose bagira iterabwoba ku gihugu cacu n'ibihugu bibafasha. Nta muntu asaba umwasi, umwasi murahangana. Mugabo nagira nsabe ibihugu biriko bishigikira iterabwoba mu Burundi, na cane cane iki gihugu kibanyi c'u Rwanda, ko co vy'ubuzimu kikaja ibuntu kugira ngo cumve yuko inzu y'umubanyi ihiye n'iyiwawe iba yegereje. Umuvyeyi asa n'uwundi. Ni vyiza ko umubanyi mufashanya kubaka hako mufashanya gusambura. Turababanyi kandi tuzokwama tubana, ntaho tuzoshirana. Nico gituma ari vyiza yuko umubanyi abo umuryango, umubanyi muba mufashanya. Kandi umubanyi mwiza nta mwana atoba mu mbari wabo agaca ahungira mu wundi muryango ukamwakira.